found our place on the branch of an old gum tree. Our feet would sway to a voice in the breeze. And birds would sing on the banks of a narrow stream. These memories will stay with me. Miratut, happy birthday! Ingat ikaw lagi. Mahal na mahal kita. Pasyal dito ulit. If, happy birthday. I love you so much. Best friends forever. I miss you so much. So, enjoy your day. More blessings and good health. I have a song for you. This is my song for you. Today is your birthday, a very special day. You must be happy more than yesterday. Forgive of your sorrow. It's time to rejoice. Today is your birthday, a very special day. Today, love you. Wishing you a happy birthday, Soul. Stay healthy and pretty always. God bless you. Miss you. Guys, waka magdahom nga mag-greatness imuhan. Bitaw oy di rin nga tas on ug di na pulko magdrama. Happy birthday 50 na jud ka. Pareha na kang 15 nga tulo lang na jud ta ani. Pagmalipayon lang sa imong birthday o pag-amping sa kanunay. Kanang mga problema, mga lamas na sa akong kinabuhi, malabay lang mga ayaw ka gool sa imong mga problema. Una-una, permente nga naay imong mga anak, na anak kay ako, naay imong mamag mga igsoon nga permente nagahulat sa imo ha. Busa, pag-amping permente o pag-ampo o kana lang, happy birthday. Mwah, I love you, happy birthday. Hi Mira, happy birthday. Wishing you good health always. Stay sexy all the time. Ingat ka palagi dyan. Sorry sa background kasi nandito ako sa airport. Bye! Son, happy birthday. Happy birthday, Sol! Mag-ingat ka palagi! Happy birthday, Tita Sol. Ingat palagi. Happy birthday po, Tita Sol. Ingat po kayo dyan. Happy birthday po, Ate Sol. Mag-iingat ka po dyan palagi. More birthdays and blessings to come. And stay healthy po. See you soon. God bless. Happy birthday po. Hi, Tita. Happy 50th birthday po. 5 decades looks good on you. You look very young, very fresh. Yes naman. And I just wanna say na thank you po for your existence kasi po nakilala ko din po kayo and nakita ko po yung good side ng heart nyo. Actually, lahat puro good side eh. Super thankful po ako kasi po lagi po kayong nandyan for me. Pagka po may gusto kong sabihin sa inyo, like, you're just one chat away po. And I wish po na i-bless pa po kayo ni Lord kasi po you deserve all of it. I know how much kind and genuine your heart is po. I am grateful po na nakilala ko po kayo and hindi na po mawawala sa akin yung presence nyo. So, lagi pong nandito kayo sa heart ko. May special place po kayo sa heart ko. Yun. And I miss you, Tita. Miss ko na yung mga luto nyo. Yung pagluto nyo sa amin, yung pagiging mommy nyo sa amin po. Miss ko na yon. And I wish na magkita po tayo soon. Hindi lang po dito sa Philippines, kundi po pati dyan sa Spain. Yun lang po. Thank you and happy birthday. We love you and miss you so much po, Tita. Ate, happy birthday. Thank you sa tanan. Buwang naman ka, uy. Pero,
Good luck sa imong journey. I wish you all the best of your life. God bless. Happy birthday. Hi te, happy birthday. Ang wish na ko sa imo ate, good health lang og sana maging masaya ka sa birthday mo te at mag-ingat ka palagi dyan te ha. Sana wag kang magbago. O, yan lang te. Happy birthday ulit. Send na. Happy 50th birthday, Mama. Lola ka na, Ma. Si King may kasalanan. Wait mo na daw si Kenneth. Next na daw siya. The joke lang. Happy birthday, Mama! Wish you all the best! More birthday to come! Ingat ka po palagi! Stay healthy! Kahit birthday mo, nasa akin ang beat. Hawak ko ang beat! Hawak ko ang Happy birthday po, Mama. Ingat ka po dyan palagi. Uy! Happy birthday po, Mama! Ang wish ko po sa iyo, sana alagaan niyo po lagi sarili niyo at mag-iingat ka po dyan palagi. Maraming salamat po, Mama, ha, kasi napakabuti mo po sa amin lahat. Saka maraming salamat po sa lahat ng mga sakripisyo na binigay niyo po sa amin. Naantok na. Yun lang po, Mama. I miss you. Ingat ka po dyan palagi. Hi Sol, happy birthday. Ang wish ko nga naka sa mabuting kalagayan. Breeze will stay with me.